mugishikirizwa na televiziyo umuvugizi inyurabwenge. Uyu munsi tugiye kwiga ubwoko bw'amashetani agenzura abantu. Iyi si ngo igenzurwa n'amashetani makuru indwi ariyo ariko aragenzura abantu uyu munsi, mbere ngo n'ibicumuro iteza ayo mashetani ateza biratandukanye. Ibi rero birazwi cyane, birazwi no mu nyigisho za abiga theology, baravyiga barabicako muri cacirwa canke bita demonology, aho baca biga ibijanye y'amashetani ava, akaranga kayo, ingene no umuntu ashobora kuyatandukanya, la classification, baravyiga muri demonology, demo. Abantu rero benshi barabizi neza yuko umwijima uterwa mw'isi, uterwa n'amadayimoni, uterwa n'amashetani. Shetani rero akavuga yuko nkuru ari ishetani indwi. Novuga ni nka chef de commandement mu bwami bw'amashetani. Abantu rero bo baravuga n'ukuntu zirutarutana, kandi ibyo vyamye vyigishwa kuva kera cyane, bikavurwa bya mythology canke vy'amatexte biblique, canke nko mu Korowani, canke bimwe bita les textes apocryphes. Ibi vyose bigenda bivuga ibijanye n'amashetani, canke ibitabo bimwe livre de Enoch, la clavicule de Salomon, la tradition ésotérique, la mythologie, mythologie sumérienne, gréco-romaine, médiévale. Aho hose ugenda usangamwo inyandiko zivuga bijanye n'amashetani, cyane n'amashetani indwi agenzura abantu. Mu nkundire rero tuduge kwijambo, tubabwire ayo mashetani agenzura abantu ngaha mw'isi, kugira ngo kuyamenya gusa, bagomba kumenya kuvyifatamwo kugira ngo ayo mashetani ntababere inzeduka y'umwijima muri vyose. Iya mbere rero ni yitwa Lucifer. Lucifer rero igereranywa ni shetani itera ubwishime, orogeye, ubwibone, gushaka kwita mbere gushika naho ishaka kuja imbere y'Imana, kuja hejuru y'Imana. Izwi imbere nk'umukuru w'amashetani. Lucifer izwi nk'umukuru w'amashetani, n'umukuru kandi ngo w'abamarayika bagararije Imana. Murazi yuko yakororewe ku isi, biravuga ko yakororewe ku isi kubera yuko yagombye kugarariza Imana, kwerekana ubwishime, orogeye. Yirukanywe rero mu ijuru kubera kugarariza Imana. Yarase kwemera Imana yuko ariyo nyene ububasha. Yarondeye icubahiro, la gloire et le pouvoir, ibirondera mu ijuru, igomba kugarariza Imana. Mugabo Imana nayo ntiyavyemeye. Muzobona ibivugwa bisa n'ibyo ndavuga ni mwasoma muri Isaya ikigabane ca 14 kuva ku karongo k'12 kugera k'15. Lucifer ngiye kunyarutsa rero, iya kabiri ni ibita Satan, canke shetani. Burya dupfa kuzita amazina, ni Lucifer canke shetani, mugabo Lucifer si shetani, si zimwe. Shetani rero irukwayo. Mugabo nkiri kuri Lucifer, uzoshima rero umuntu yamaze kwiganzira usangwa arangwa n'ubwishime, usanga arangwa no kwita imbere mu bintu byose, nta kintu yemera. Iyo abandi bafise barose ubukuru, yamabona yuko ari we yarakwiye kuhaba, bari gutora we.
mu bintu byose ntazi guca bugufi na gatoyi. Kuvuga yuko uyu muntu aba amaze kugarizwa, aba yaramaze guterwa na Lucifer. Iyigira kabiri rero ndayivuze ni Satani. Iyi shetani kiranga nico no kwita rebellion et tromperie. Nayo irangwa n'ubugarariji hamwe n'ububeshi. Iragerageza gukura abantu ku Mana. Kubera ububeshi bwayo iragerageza guhenda abantu kugira ngo abantu bayiveko. Muze musome muri Yobu. Iyi shetani yagerageje kumwereka yuko mbere shetani yereka Imana yuko Yobu burya yo bayigamburukira kubera yuko ivyo yamuhaye. Igaca igerageza rero kumugerageza Yobu kugira ngo ashobore kuva ku Mana. Ikoresheje ububeshi, ikoresheje kurondera kugira igicaro beliyo, kwikura ku Mana. Kwikura ku Mana bijana n'ububeshi. Umuntu rero yamaze kwiganzirwa nayo agira imigumuko. Ukazubona umuntu ni mu muryango w'abasenga atanguye kuzana ububeshi. Bari abantu basenga umugore, bari abantu na karorero ariko ndatanga ntimunyumva ukundi. Bari abantu ivyo bavuga twebwe nta namwe vyanditse, nivyo bifondeye. Bari abantu birega ku bandi bantu, baracumura kandi barabacumuzi. Rebellion. Hajya baba batewe n'aka kantu k'ishetani yitwa Satani. Bikaza rero mu bubeshi. Jewe ntarava hariya naranywa inzoga, ubu ntazonwa. Ariko none bwo izo nzoga uzinwa nindi yaziguha hariya ho? Satani. Abiranga rero abo yamaze kwiganzira, mwumvise ibintu bibaranga. Iyigira gatatu meze nk'unyarutsa ni Beelzebul. Iyi Beelzebul rero irangwa n'ubukunzi bw'inda. Ubukunzi bw'inda, igiturire, kudahimba ibintu. Iyi niyo bita umwami w'isazi. Muri bo hamwe babwira Yesu ngo ni umwami wa Beelzebul, umwami w'isazi. Ingene yiyerekana rero ku muntu ayifise canke yamaze kwizizira, usangwa agengwa n'itama ry'ibintu. Ugasanga ntashobora kwikontrola imbere y'ubutunzi, imbere y'ibintu agomba kuvyikumirako, kandi byose abameze nka kujya kwisiha niyo yikumira ku ibintu byose, gushika usanga mu mwobo wayo ifise amarori. None bugisi irambara amarori, ugasanga ifise kareso y'umwana, ngabise nta kareso yambara. Ugasanga isiha mu yiba irafise umusentire. None umusentire zo wambara ryari ko yamiri gusomba ibintu by'abantu. Rero no muntu yamaze gufatwa ni Beelzebul, usanga arangwa n'ivyo. Rero ntazotinya kurya igiturire, ntazotinya kubera ntahimba ibintu, agerageza kwikwegera ko ibintu byose Beelzebul. Igirindwe yitwa Mammon. Mammon ni imwe Yesu yanavuga muri Matayo kigabane ca 6:24 ati ntushobora gukorera Imana n'ifaranga. Kubera yuko iyi shetani irakunda ifaranga kubi, iteza abantu gukunda amafaranga kubi, bakagira kino kwita avarice kibidite. Gukunda ubutunzi, inyota y'amafaranga ntihera. Umuntu arikunda yiyegeraniriza ko ubutunzi gusumba abantu. Urumva? Uyu ni wa muntu mu buzima bwiwe, iyo abonye n'umutwe w'umuntu arashobora kwevariwamwo amafaranga, akawubonamwo ubutunzi. Abo bantu bariho. Akabona umuntu afise ibintu kanaka akabyitira, akabyita ivyiwe,
kandi kugira ngo abishikire n'amaraso agashobora kuyakora atagisabwe. Aba bantu rero baba bayobowe n'ishetani bita Mammon. Muze muramenya rero umuntu iyo umubonye ibyo rimwe ukamenya ingene shetani iri kiragomba kumutwara ifatiye kuki, ifatiye kuri ibyo nyine iteza. Iyigira gatanu ni yitwa Asmode. Iyi nibaza yuko muyizi mu gitabo ca Tobi. Asmode yishe abagabo 7 ba Sara kubera jalousie, kubera ishari. Umugabo wese baryamana yaca yicwa n'iyo shetani yitwa Asmode. Rero ni shetani y'ubusambanyi, ni shetani y'ukwiryohera bifatiye ku busambanyi cyane cyane. Canke igatira abantu ibyo kugomba kuryoherwa cyane atarukundo ruri mu byo guhuza imibiri, le plaisir sexuel sans amour ni responsabilité. Mu byo guhuza imibiri, mu byo kuryamana ikarondera yuko bihaba mugabo ata responsabilité abantu babishizemwo. Canke ibyo gukoresha umubiri ukagira igikoresho, ukabona yuko umubiri w'umwigeme ari igikoresho cyawe, umubiri w'umugore kanaka ari ubaye igikoresho cyawe. Ibi by'ukwa l'infidélité, aho abantu babatwa n'igitsina, ibi byo gusambuka kw'ingo ni Asmode burya iriko irasambura ingo nyinshi biciye mw'iki cyaha, mw'iki gicumuro c'ubusambanyi. Igira gatanu bayita Leviathan. Iyi rero ni shetani y'ishari n'inzigo. Ishetani y'ishari n'inzigo ibonye umuntu abonye uwundi afise ubutunzi, agira inzigo kubona nakatunze. Iyo naka yatewe iteka akajya mu mabanga kanaka, inzigo ngiyi iravyutse. Ntibyari bikwiye, imbere bakamwimbira n'icobo, nawe n'iryo teka kumbure nta nico yageze kugira ngo aritegwe. Birashikaho no mu ngabirano umuntu afise ingabirano Imana yihereye umuntu, umugisha Imana yihereye umuntu, yabonye bishika mugabo abantu bariko barabimuziza kandi yabihawe n'Imana. Ababitegwa rero ni shetani Leviathan, envie et le chaos. Rero igicumuro ca iteza no kwifuza birenze urugero ivy'abandi. Hariho abantu bafise inambu yo kwifuza birenze urugero ivy'abandi, biterwa n'iyi shetani. Navyo bica bizana ugwanko n'amahano, ingorane zitagira izina. Umuryano ngo we yarose umugabo ntuzewe, ngo yarose umugabo, ngo yarongowe unaka, ngo yarose umugore, yarose akazi aradusize, yaguze imodoka, afise inzu. Kwifuza ivy'abandi ku rugero rwo hejuru. Ibi rero bikerekanwa rero no kurondera kugira gute, kugira ishari rirenze, hankine umutima mubi ukurikirwa n'ibitutsi. Nivyo bigomba kuranga urangwa, ubugarijwe, uwaboshwe n'iyi shetani yitwa Leviathan. Ishetani igira indwi yitwa Belial. Iyi rero ni shetani irangwa n'ubunebwe cyane cyane, la paresse, kubura umutima wo gukora cyane cyane iciza. Ugasanga umuntu mu buzima bwiwe ntaco yica, ariko kandi ntaca kiza, nta ciza akora nubwo taco yica. Ubundi ugasanga nta ciza akora mugabo ibyo yica arabyica, akaba n'ubundi rero atabyiza akora kandi ntagire n'ibyo yica mugabo. Iyo shetani bukaba uburyo bwayo, amanyanga yayo yo kugira ngo ishobore kwita umuntu hasi. Ubunebwe, paresse et le vice. Umuntu ugasanga yitwara nk'utagira indero kubera ko ubuzima bwiwe
nta ciza ashobora gukora, nta ciza ashobora gukorera uyundi muntu, kubera yuko nta kintu we muri we abona nk'iciza yokorera abantu, ntaco yigera abona. Asanze abantu bagwaye baryamye agira ati bazoba baravyuka nejo, kandi hari ico yokoze kugira ngo ashobore kubatabara. Iki vyerekana rero ku muntu yamaze kwiganurirwa n'iyo shetani, kino kwita fuite de responsabilité, négligence, influence négative sur l'autre. Aragerageza guhunga ivyo yagomba gukora. Ari umugabo ugasanga ntagomba gukora iki canke kiriya mu muryango, kandi yarafize inshingano zo kubikora mu gutunga umuryango, mu kutagira negligence mu vyo kwiga kw'abana, mu vyo kuvuzwa, mu vyo kwambara, mu vyo gufata neza umukenyezi wiwe, ugasanga nta responsabilité nimwe abifisemo kubera yuko shitani Belial yaramaze kumuboha. Ahubwo abagenzi yama abateza umuruho n'umwijima imisi yose kubera yuko baraboshwe niyo shetani. Muri make rero izi shetani uko arindwi nizo zitwara amabatayo, amalegio y'ayo mashetani, n'amashetani makuru. Ntituyamenye ngo tuyumve gusa, tugomba kuyamenya kugira ngo tumenye ingene tugomba kurwana nayo. Gerageza gukunda abantu, gerageza kugira umutima wo guca bugufi, singenda avuga imwe imwe, gira umutima wo guca bugufi, gira umutima wo kwiyegereza abandi, kudakunda ivy'abandi birenze, kubumba abantu batarangwa n'ubunebwe, ahubwo akora kandi akitaho iciza. Hama tugasenga Imana bivuye kurimo, gusenga muri mutima, gusenga mu rukundo, gusenga mu Mana by'ukuri, tabyane byo kwigirisha. Ntitube abavuga ibisabisho, mugabo tuba abantu basenga by'ukuri. Ntitube abantu bagendana ijambo ry'Imana, tube abantu barigendera. Ibi bizotuma izi shetani tugomba kuzihunga no kuzinesha. Ariko kandi ikindi twogumya, twogerageza kwimenya. Mbega jewe mfise amagara make hehe? Kubera yuko iyo umuntu atarimenya, iyo umuntu atarimenya biragoye yuko ashobora gutsinda izi shetani. Kubera yuko iyo mashetani aranesha, aratsinda, arakubita hasi umuntu bivanye n'amagara make yiwe. Ngo shetani ngo imeze nk'urya muntu yinjira mu nzu akaja mu vyumba atazi ahari umuryango, agenda arahwihwisha, agenda arahwihwisha, ahashitse agasanga hari agaco, akavuga ati ngaha ndashitse. N'amashetani rero iyo agomba kudukubita hasi aragenda akadarahwihwisha, agaca hose araba aho dufise amagara make. Kiya kintu kiguma kigaruka mu buzima bwawe ajya niyo magara make yawe. Kiya kintu ukora kikakubata, nububeshi byaranse, nubusambanye, ntibora, nubusuma, no kuvuga n'ababa, no kwigungira kw'ibintu, no kugira inambu, ibicumuro n'ivyishi. Hakadondaguye bikeyi bisanga bifise n'amashami, mugabo harya ahantu ubona bigenda bigaruka niyo hari amagara make yawe. Ni wa mugavye rero umuntu atazi kumetriza ururimi rwiwe. Burya amagara make yawe ari harya nyene, amugavye ku rurimi rwawe. Urabe ijambo ry'Imana rikubwira, urabe twigoro wogira kugira ngo ushobore kumetriza ururimi rwawe, ubundi niho Sekibi azogufatira kugira ngo agukubite hasi. Kandi ntiyagufatira ku rurimi rwawe, azogukubita hasi usange birononekaye, bibaye bibi cyane. Mugani wa mugavye, ko ruzi hari amagara make yawe, shitani ntaho zoronka aguca. Igisabisho rero kwama dusenga mukuri no muri mutima, gusenga mukuri, gushira imbere iciza, gukunda abandi, urukundo ngo umukanda ufundi kubweranda, sivyo? Kurwanya ishari, kubona abantu nkuko atari ibikoresho vyawe ariko ari biremwa vy'Imana. Ivyo bintu bizogutuma shitani itakuronka ahiguca. Kugira meditation, kwitekerereza, kukiyumvira ku buzima bwawe, ukiyumvira, ukagira meditation, ukaraba ivyiza vy'Imana mu buzima bwawe. Jo narababwiye amategeko ya kamere atuma tubona ivy'Imana yaremye, ukihweza ivy'Imana yaremye. Urukundo ukaba ariko rugusaga, shitani izohava ibure aho iguca. Kumbure iyo twaronka akanya gakwiye, twari kugenda turoba kuri kimwe cyose ico umuntu yokora kugira ngo ashobore gutsinda ayo mashetani y'ubwoko bwose. Ayo mashetani rero arahari,
nakubwiye neza mu ntango yuko Bibiliya hari yavuga ariko ahatandukanye, ibitabo bitandukanye, amadini atandukanye, ukwemera gutandukanye, baremera neza yuko aya mashitani ahari kandi agateza abantu, agateza abana b'Imana. Mugabo tumenye neza yuko turafise Imana yama iturwanira ku munsi ku munsi, ntidusamare gusa. Iyo Mana igomba kutuba hafi, iyo Mana igomba kudukiza, igomba kudutabara. Irazi ingene dufise utugwanya, mugabo natwe tudashize mu izo nguvu nuko gushaka wosanga bigoye cyane kuko dushobora gutsinda ko turi twenyene. Na Imana nezo tureka twenyene, igihe cyose tuzoyihamagara mbere hazogera n'igihe aya mashitani aduhunge kubera yuko abona yuko twamaze kuyananira. Ndabifurije rero yuko mwe wese yokura mu kwemera kwiwe, agacura guhagarara neza, akanesha sekibi, akanesha uyo mwansi, agahagarara neza mu Mana, ubuzima bwiwe bukayoborwa n'Imana, bukayoborwa na Mutima Mweranda mu buzima bwiwe bwose. Mukama Yezu rero abakomeze, abashigikire, abafata ukuboko, abarwanire kugira ngo ubwiza bw'Imana bwo batwikiriye nayo sekibi ibatsinde. Muragahorana Imana ngahi wanyu.